Bonsoir. Ce soir, je vais essayer de vous réciter le poème de Rimbaud, Le bateau ivre. C'est un projet que j'ai encore un peu diffus de le réciter dans des endroits insolites, etc. C'est un poème que j'ai su par cœur quand j'avais 20-25 ans à peu près. Et il m'a toujours plus ou moins suivi, mais petit à petit, à force de ne plus le lire régulièrement, j'ai perdu je ne le connaissais plus. Mais je me suis rendu compte depuis 15 jours que j'essaye de l'apprendre par cœur, qu'il y avait des mécanismes qui étaient restés, etc. Et bien que ça a facilité la tâche en fait pour réapprendre le poème. Alors ça a été un peu plus dur que quand j'avais 20 ans parce que aujourd'hui j'en ai 43 et la mémoire c'est plus tout à fait ça. J'ai récité, quand je récite en moi-même, tout seul dans ma tête, je n'ai pas de problème, je maîtrise parfaitement. Mais dès qu'il y a quelqu'un en face de moi, ou même un objectif comme là, c'est plus du tout pareil parce que je me sens zioté. Là, on va dire que c'est une tentative première. Ici, le bateau ivre fait 25 strophes. Les strophes, je les connais par cœur. Le but, c'est de les aligner, quoi, de savoir quelle strophe va après l'autre strophe. Alors moi, j'ai une petite technique, pour m'aider. Je prends le dernier mot de chaque strophe et je vois s'il peut avoir un rapport avec le premier mot de la strophe suivante. Parfois, la plupart du temps, c'est pas le cas, mais parfois ça peut aider. Je vois par exemple, je pense, volet par exemple, avec volet, j'ai rêvé. Quand on rêve, forcément les volets sont fermés. Qu'est-ce qu'il y a encore, instant parfois. Instant parfois, ça fait un peu penser quoi. Qu'est-ce qu'il y a encore, il y en a d'autres. Reculons. Or, quand on reculons, or, je trouve que ça fait toujours revenir en arrière, c'est un côté négatif, et voilà. Donc ça, c'est le bateau ivre avec lequel j'apprends le poème. Donc je vais le jeter par terre, hop, je m'aiderai s'il faut, et puis je vais commencer la récitation. Alors, le bateau ivre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi l'autre hiver plus sourd que les cerveaux d'enfants. Je courus et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots. Qu'on appelle rouleur éternel de victimes, 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin. Et des taches de vin bleu et de vomissures me lava dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lacte sang, dévorant les azurs verts, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, ou teignant tout à coup les bleuités des lyres et rythmelant sous les rutilements du jour. Plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les sucres vents en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants. Je sais le soir l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas taché d'aurore mystique, illuminant de longs figements pelets. Pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur. La circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer les mufles aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, des mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants, glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns. J'aurais... Putain, c'est pas normal ça. C'est pas normal. Où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des âmes tordues avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces deux rades, du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants, les écumes de
fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois martyr, lassé d'épaules et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon doux montait vers moi ses fleurs d'eau au vent tout jaune, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île ballottant sur mes bords les querelles, et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, les noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les moniteurs et les volets des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre fumant monté de brume violette, moi qui trouvais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise aux bons poètes des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunule électrique, planche folle escortait des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient couler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs, moi qui tremblais sans engeindre à 50 lieues le rude des BMO et des maelstroms épais, fileurs éternels des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles, dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que Titor est exil, millions d'oiseaux d'or aux futures vigueurs, mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrants, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'acre amour m'a gonflé de torpeur enivrante, oh que ma quille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse lâche, un bateau frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs aux lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des trapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Arthur Rimbaud. Donc un petit oubli. Voilà, c'était une première tentative. Donc je me donne 9 sur 10. En la récitant, j'entendais la mésange là, qui essaye de rentrer dans son nid. Je vais vous montrer ça. On a des... Hop, là regardez. Il y a des petits bébés là-dedans. Et la mésange elle est là-bas. On entend clairement son bruit. Voilà. Donc j'espère que le bateau Yves lui a plu. Hein? Voilà. Donc il y aura forcément une deuxième tentative parce que celle-là j'ai eu un petit oubli. Et puis voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Bonne soirée.